Athair. Nead a fós an ar maidin nó an tránónach na cáine. In a hasaf leis an gheata is hat a mórda ver I chean. An raibhaimsir an dúlúachar a techt nó ag a mecht win. Nó an cuin le minár irbhé is nach tairibh a ganim cheann. Ach péir a dhéilega, bhí sé fuar, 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 fuar. Scáilí fad a doracha is scríon bhí líthach bháin. Agus is a gimeacht a bhí sé sin mar ina dhéasan ní raibh sé ann. Is bhí mé adó nuair a tharlasa nó a trí ar an gcuid is mó. Is ní lisagam ach ar cuinlam, ma hair a fág an baile. Maidin imi feara. Nó tránóna in sa bhóir.